Imik s imik a s itcih Blbaz lḥurr d Cwra ccifur d tugt n imurigen yaḍnan lli mu iskr Ubaɛmran tinḍḍamin-ns ɣ a nttafa kigan d lmɛna. Mayan a f nẓḍar a fllas nini mas iga rrays lli bahra ifkan lhimt i wawal d rriḥ d uḥwac. Ɣmklli t in nttafa isman snat tɣawsiwin, amarg d iwaliwn saḍsanin. Ɣikad ad iga Muḥmmad Abaɛmran lli ad isfaln aɣaras n lfnn ɣ uzmz n uḥwac d rrways iqburn, zund lmurḥim Ɛumar Wahruc d rrays Ḥmad Amntag d yat tugt n rrways yaḍna. Mic mqqar d ɣmkan llan tugt n iɛzriyn lli ur issn f Ubaɛmran aylliɣ d iffuɣ lfilm n Bu Tfunast lli as ismdn yat ccuhra mqqurn. Fad a nissan isisfiwn yaḍna f rrays-ad, a kwn najj ad as tsfldm, ad aɣ isawl f tudrt-ns. Aṣl lejdud-inu nekki, nga Lemɣafra, nga Aɛraben, Iṣeḥrawiyen, Lemɣafra, a nettusemma, nga tarwa n Bakkar. Nili ɣ Ayt Rqa, ar aqraɣ ɣ tmezgida. Inna-yi ufqir, ad tkessat ulli ixf timezgida, nniɣ-as ulli. Ar kessaɣ 300 ras, 4 snin. Walayenni, iɣ d iwi Ṛebbi tameɣra tella ɣ tmazirt, ula ma iskren kra n lferḥ, ar ṭṭebbar ufqir i ma ikessan, qbel ur ta telli tmeɣra, ar skan s leḥsab-inu nekk ur ad ksseɣ. Usiɣ bedda nekk allun, inna ɣ tella tmeɣra, dduɣ sers ur ad ksseɣ nekk ɣ tella tmeɣra, ula illa kra n lmeɛruf, kra ma ɣ illa uḥwac, ula kra, skan s leḥsab-inu nekk tella gigi bezzaf lhawa. Yaw wass ukan, ffuɣ. Fleɣ tagmart, fleɣ aram, fleɣ kraḍ izgirn, fleɣ 300 ras wulli. Nniɣ-as nekki, ha dduɣ lhawa ar tsala. Ackeɣ-d. Mani s tsudiɣ taṣṣurt, taṣṣurt s usfi, asfi dewwreɣ s Mṛakec, nnan Mulay Ibrahim, ar yakka amarg, ackeɣ s Mulay Ibrahim. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ak-iɛawen Ṛebbi. Ak-iɛawen Ṛebbi ttaysir. Kiɣ-t-in nekki ɣid ar gis sserɣeɣ aman n luḍu ɛam 51. Ma igan ssibab lli xedmeɣ txurbict-a, iga-t Mulay Mbarek, Allah yerḥmu. Ma igan ssibab, uckiɣ-d ẓureɣ ɣi, kkiɣ ɣi 8 yyam, gguzɣ dar uzreg, siɣ-d yucka-yaw dar-nneɣ, ixdem ɣi, inna akcem s ɣid ixdir da terbeḥt. Xedmeɣ s nnit-inu ar ttagmeɣ aman, ar ttasiɣ aqenqum. 40 ryal ak ṭṭḥiɣ Mulay Ibrahim, Mulay Ibrahim ma ig-d-iwin lliɣ giɣ gis ar gis ttinin rrays. Yili uḥwac, ntni ayt tmazirt ad ɣ Mulay Ibrahim, allun yan. Darna nekkni s illun kraḍ, kuẓ, smmus, 10, ntni ɣud allun yan ad ḥucen. Tili tɣuri, tili n tmɣarin, ili kda gayun wirɣa. Nekki ssniɣ giɣ axeddam, cciɣ ar ttagmeɣ aman. Amẓeɣ nit tallunt i bbukan uḥwac, amẓeɣ tallunt alleɣ giz uḥwac n darna nekki. Nniɣ-as ya wa wa wa, ya wa wa wa. Ggreɣ i tallunt. Ar ṭṭṣan ayt Mulay Ibrahim acku amarg-an ur tssen. Iga win darna nekki ar ṭṭṣan. Iffu lḥal zik ṣṣbeḥ ssnni kul ar yaqran wa rrays. Saɣ Mulay Ibrahim. Wis wussan munɣ-d bik cuḍ n litru kan neffu 40 ryal ɣid iwiɣ. Gɣas aḍar skreɣ amesmiẓ. Mmi qqireɣ yan. Iga-s aḍar, inna ma itekkit nnas Mulay Ibrahim. Amẓeɣ dar tallunt lli iga ufus-ns, ggreɣ-as tallunt teɛjeb-iyi nekki giɣ ahwawi, inna zzenz-iyi-tt. Ar nekkat inna 40 ryal, nnas f lekra, ɣanna ddar illan, fkiɣ-as 40 tan. Gguzɣ s umesmiẓ. Ma d-giz ma qqareɣ rrays Muḥemmed Agillul, imun-d d yan rrays n tallunt. Ar iswaḍ lɛawad ar kkateɣ tallunt nekcem s Mṛakec. Naf n rrways. Igelli lḥaj Muḥemmed Umurak, ɣwanna nqabel ɣ Jamaɛ Lfna. Kra isker, isɣ-d ugillul luṭar, nesɣ-it-id ar ikkat ugillul, kra isker wa iskert. S luṭar, neg rrways, ṣafi, ad ntxdam ɣ Jamaɛ Lfna. Sin itneɣ. Jamaɛ Lfna ɣi. Netta ɣ nebda. Kulli ḥrayfin nṣ ma ttinin, willi ganin ccluḥ ula willi tn ur ginin, ar tn tmnad nekki nṣ n Jamaɛ Lfna kan nikka kullu ccɣel-a. Kullu Jamaɛ Lfna kan nikka. Ukan Jamaɛ Lfna ɣid ad lli ay gan wi ḥrayfin zud nekkni, wanna ur izrin ɣ Jamaɛ Lfna. Ismun-d giz bnadem. Fkin-as lflus, ɛezzun-t, ɛezzun-t, irin-t. Ha nicqa iga ḥrayfi. Ukan nnan-ak lḥelqt, lḥelqt tcqa, tga lemḍerst. Ɣi daɣen bdiɣ ar giz ntgga tiqsidin. Ɣi ar giz nskar tmtil ɣ lḥelqt. Ɛad ilmma nurri ar ntlki tiqsidin zud tin tfunast. Ncjelt ɣ tbaṣl. Ɣ dyask lli nturni gis lli sul illan aɣ tncjel. Ntta tizwar nqcḥ tgasin tbaṣl. Acku ran-t medden. Lqemɣ-as xtalli ntta Jri Ɛetman, Mulay Ɛebdelqader. 1952, nessen mamnk ad tga Mṛakec. Lmɣarba kullu ɣas ran iḥawl asn iriẓ n Fransa lli iɣwin tamazirt. Nssn mas tga Jamɛa Lfna tinml lli ɣ uran rrways ar gis ssaqran. Ircn janṭi Llah iwali bi rḥmatillah. Ilkmn Jamɛa Lfna, ikkan dar yan ɣ Ddar Lbiḍa ar as ttinin Lḥus Bulbrrad, Lbaz n Dda Belɛid as ttinin s lknit-ns. Ikkan dars inna-yas ad tẓrm rrways-nnun ad tɣnnin f umarg. Ar sawaln s mddn, ar asn ttinin, ira uzmz ad tmmaɣm d Fransa, tffuɣ tamazirt-nnɣ. Ɣ uzmz-an ɣwin mnck d rrways, zund janṭi lli ɣ inna, xlḍnt iglayn n tmddattin d tfullusin, ikiyyawn ur ngaddan ra ixcn wawal, lmdrs ɣ Jamɛa Lfna ɣwin, aɣ iɣra Wahruc, lli ɣwin ftin ḍḍabiṭ ikkan kraḍ yirn ɣ Lbni Iqqa ɣ imi n tanut, lli ɣ inna ḍḍabiṭ ur tfil, igguz lmuraqib yan wass, yaɛni, inna ḍḍabiṭ ur tfil aqqariḍ iḥettayan. Ɣwin janṭi ɣ Inzggan, ɣwin tugt. Ar ttllin s rrways ilmma ar tn ṭṭamẓn. Nacki-d Znit, nsɣ gis i uɣyul ḥacakum, nssudud nzri s Ayt Brahim. Ar nthḍar ɣ iḍuran ɣ imawen n tgmma. Ɣinna ɣ nnjm, aylliɣ nlkm d uglmi s iɣ nnan mddn iḥya lmalik, nurrid. Nkni tacelḥit tmqqur darnɣ, nasi-tt ɣ isggwasn ḥdanin. Ar ɣilad nssn ma tga, nasi-tt ccaraf-ns, nssn manik ad tga, ɣ umarg ula laflam. Nkka ttin ɣ umarg, lliɣ a nskar amarg, ur akk nḥul nkni. Ɣ umarg, manik iga umarg, ar ntkka tiqbilin, ar ntkka dar mddn, ar nstara ɣ iḍuran, ar nttlli, iɣ nlkm aḍwar, nḥuc i ayt lmuḍɛ, ffuɣn s wayɣ numẓ, s wayɣ ur numẓ. Bla lbuq, bla walu. Ddunit n Ṛebbi mkad as a tṣerref. Ikenna tgan izrig s ussan-inu. Ad aɣ-ifk Ṛebbi ṣṣber d lqenɛa-nnunt. A ddunit ma ur idum umalun. Abaraz n umarg ma gik isawal. Wabaraz n umarg ma gik isawal. Awal iɛdln iga tirmt-inu. Awal iɛdln iga tirmt-inu. Wa jjuɛ idrusn id giga kur nsiwd. Ar ntnkla s lḥubb n umarg. War ntnkla s lḥubb n umarg. Wa tillas ka ɣ iḥtajja yan tifawt. Wa tillas ka ɣ iḥtajja yan tifawt. Iɣ iffu lḥal aqndil nksitit-n. Iɣ iffu lḥal aqndil nksitit-n. Nga yuccen asaḍu ɣ iɣarasn. Inna ɣ imdil mndaf ar sn tanf. Inna ɣ imdi ad nẓer ar sn tanf. Lmuḥibt n ɣil uzzal iḥman aṭṭeg. Lmuḥibt n ɣil uzzal iḥman aṭṭeg. Awan iran iḥreg ukwan yasit. Awan iran iḥreg ukwan yasit. Isawat sellit ɣ widar neɣ luṣit. Wayan iksan awr igwan iflulins. Wahan uccen ur a isiggil tafunast. Ur illi bla bu yiddi ɣ arraw-ns. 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 Rrais Muḥemmed Baɛemran ɣ dari nekki ur igi ɣar rrais. Iga uggar. Tugna-ns neɣ ccexṣiyya-ns tesmun tugt n wanawen n tẓuri tamaziɣt, wanawen n lfunun n tmaziɣt. Iga rrais, iga bumin, iga walli dar illa wawal n tmusni, lḥikma, d wanawen yaḍnin n tussna tamaziɣt. Nekk ar gis ttanniɣ iga yat tkafut neɣ d yat texzant n tawssna n tmaziɣt ɣ yat tsga. Yat tsga yaḍn i ɣ a sflidɣ nkki i umarg Muḥemmed Abaɛemran, ar t nttafaɣ iga awal-ns iga awad izgan, iga ya wawal izgan, iga ya umarg izgan, lli d iswan ɣ umarg n rrwayes iqburn lli mqqurnin. Ar d issektay yat tudert n zik, tudert izgn, tudert lli yaggugn ɣ Ind Uḥemmu n uzmz ad. Tisga tis kraḍt, Muḥemmed Abaɛemran, mklli nniɣ, tawssna tamaziɣt lli dars iggutn, lli ɣ nniɣ iga takafut, ifka-yas ad t ur izri uzmz. Imma ɣ bdda ntta ad yamẓ ɣ uzmz, ad t ur ifl. Ilmma riɣ ad iniɣ slli d tugga ssinima n tmaziɣt, iga ɣ imzwura lli mmaɣnin ar iskar isinaryutn, acku dars tugt n umin, iga ɣ isunitn, iga ɣ lmumattilin n tmaziɣt. Ilmma immaɣ yal agadir n tmaziɣt, iga ɣ inbdadn-ns mqqurnin. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ماني تريد ربي؟ السوق إن شاء الله. السوق إن شاء الله. يا ما يا ما تسقسام، ما ترام، ما يا. أستاذ البيع. إيه. البيع. مش كيف كان؟ إزان تسعة معقول، إزان تسعة. إكزارن نكا بلا تفتيت ار السوق. مش كيف كان؟ كريكا إكزارن ما يتسالى. وهن 50. ها؟ هن 50؟ على باب الله. هاتي المليحة يا بارك الله. المليحة هنا. لكن في 60. 50. لكن في 60. زايد شنو لي؟ واه، مش كان لكن زايد. كاع 70. 100 سوف الله. وايلي، 100 سوف الله. يا سيدي. والفقير. لا، يا، هاتي، هاتي صباح يا. هاتي صباح يا. شوف. لا، نزاو نتقادر. ها انت. جاس 120، هاتي صباح يا. كاس تبغي قريب، بغي قريب، بغي قريب. هاتي صباح يا. الله يربح. بسم الله. هو رزمة سي تونس. هاك، بسم الله. هاك. بسم الله، ها 120. يا نغيت. ما هو كان نغا، بالكم. Muḥemmed Abaɛemran ityawssan dar ugdud n tmaziɣt, is iga lmumettil. Ddawr lli isker ɣ lfilm n Butfunas. Iga yan ddawr lli icedhacn acku iẓḍar a gis itqemmeṣ yat ccexṣiyya lli s tinni kar tbedda itɛawad qbel, itqemmeṣ-tt s yat lqudra meqqurn lli itirn f lḥaqiqa liɛjab n ugdud n tmaziɣt, ula ḥetta win medden lli dis xedmnin, ula win lmuxrij, iẓḍar, yeɛni rrayes Muḥemmed Abaɛemran, iẓḍar a itqemmeṣ ccexṣiyyat yaḍnin, acku llan dars lqudurat-an n ttemtil. Ljiha yaḍnin, rrayes Muḥemmed Abaɛemran iga riwa'i, iga bnadem lli ittaran lqessa s ɣikelli tga, yeɛni lqaḍiyya-yad, taɣawsa-yad ur telli x dar rrwayes kullutn, rubbama ar tt-nttafa x dar rrayes Muḥemmed Abaɛemran waḥdut. Nekk xedmex ids matalan x lfilm n Butfunast lli x llan kraḍ lajza, xedmex ids Ran kullu ddunit. Ddunit? Ɣar yut tselkan ṣafi, bellati. Iɣ iyi tiwit? Naɛam. Ira kullu taftmit. Inna-k ira itɛel dar Muris. Waxxa fell-as mmaɣen imekcawen, ma driɣ imekcawen nekki. Hiya issen lḥeqq. Rẓiɣ ma yellan. Ssida di tmurt n Ṛumi. Ur Ṛebbi temmaɣ. Ya tefrux. Ɣam lɛafit. Ya tefrux. Manza tafrhat. Muḥemmed Abaɛemran iga muḍḥik, iga fennan saxir, lli dar tella rruḥ n nnukta. Issen a iseḍsa midden, da isker taḍsa, a stt iṣneɛ x walu. Ar tskart taɣrit bla lweqt, cuf ugayen. Mec kan ta taɣrit n twahri, mec dyan an iḍren. Yiwet iglin ar wasif bla lweqt. Ukan a nsawal imikk-ik. Acku hati lliɣ awen nniɣ, ddrari walli ra ikkra ar itḍhar. Cufat ɣila, walli ra ikkra ixṣṣu yili meẓẓi ig ddrri, ar itbayan ɣaylli ra ig. Manik, Ar nttaf-it ddrari mun ar ttlɛabn. Ttaf-itnin yan gisn isɣa ntta ɣar s ssulaf ittɛadda. Ikrrj kulli min tgmmi s tirra, ula taggurt, ula kulci ikrrj iɣurban. Inna yufa kra n lkunna ackal kiɣ d iqabel ma dak ma ur nɣi. Bwa. Han ɣwan ar ittusemma lɛalim aynna. Ɣwanna ddmaɣ-ns iccat, tccat lqraya. Yan yaḍnin tufit-in ntta ismun tarwa n dderba n lmuḍɛa, yawi-tn s uḍwaran, inna-as ad nmaɣ d ayt uḍwaran. Han la ɛskri, han la judan. Kra. Yan yaḍnin tufit-in ntta, inna han yufa kraḍ medden jemɛan ar sisn isḥessu, han aceffar. Yan yaḍnin tufit-in, inna han tufit-id ɣ imi n tgemmi ar ismun akal, ar ibennu, isker urti, isker aman, waḥdat, han afellaḥ. Yan tufit-in imma nṭar d imesmar, ar t-itglab, ar t-itɛewwaj, han lemɛellem. Yan tufit-in ntta yiwi-d kra uṭṭarru, iga-s ka wazban ar t-ikkat ɣ kra n leblaṣt, krnin, kzdin, krnin, han nekkin aynna. Anef-as. Warjaf Allah ukan, imik s imik as ičči belbas lxur, irin s ula waddis tara ɣ igenwan, irin s ula waddis tara ɣ igenwan, imik s imik as iskar lḥubb aṭṭan, isunfa wa iserka yeẓẓad akal, karamna yullah abla iqni d iluḥ, medden krezn ajdig lḥenna ɣ iḍerfan, semma aqla isugur lberrani meskin, iɣif tasdar bab n talɛerṣ dinna sittin, feltis tudu ɣrab ijlu-yas uɣaras, ḥenna cruḍ lli d-itmunat nfasraɣ, fusim nawan adud lali ɣ lberric, fusim nawan adud lali ɣ lberric, laṭif ɣayat iḍef nḥaca tamment, laṭif ɣayat iḍef nḥaca tamment, tamment ljdid ur slem illu ɣaras, tamment ljdid ur sres illu ɣaras, illan itbab n taddart ur jju ɣafel, sinuf lwali dar siran asafar, laṭif bab n taddart ur issin lxir, ad d-ikkes imecṭadeɣ kasres ismɣur, iwiɣ liḥsan ay d-ikkes imik n tamment, iɣwi liḥsan iqqen tiflutin abalak, yan ur yufin ad d-ikkes imik n tamment, igan tillejdid isxtallin uɣerraf, ikennat gabadahan trexs f lmeskin, mtṛebbi s bab n taddart ur issin lxir, fell-as iṣelḍ Ṛebbi ɣwilli ttakerrin, ad asin tamment iwlif n ur tniriyen, ad asin tamment iwlif. Warjaf Allah ukan, imik s imik as ičči belbas lḥur, imik s imik as. Warjaf Allah ukan, medden ma ssnen maddaɣ, srasn rar awal, medden ma ssnen maddaɣ, srasn rar awal, ikkatin ya waḥbibi, fk-ayi lli laman, n Sidi Nnbi Muḥemmed ur k-nfala lmut, imi liɣ drigig iḍḍelm iqqal laman, usiɣ agdur ad d-agmuɣ, naf-inna nuwac, ijmeɛ-d win uzud-is, aṭṭal lmirat, rẓaɣ agdur nekruhu, lɛin ulama-nnes. Ṛṛayes Muḥemmed Aba Ɛemran iga yan unaẓur, igan aqbur, lli nissul iddren ngrat-nneḥ. Iga yan ṛṛayes lli ikkasen imi-s n luṭar, Iga ula rrays lli ikkatn lɛud. Iga ɣwilli ɣ rrways lli drusnin n imaziɣn lli kkatnin imis n lɛud. Rrays Muḥmmad Abaɛemran, nssen-t ɣ trabbut n Muḥmmad Aggillul. Nssen-t ula is iga ɣ rrways imzwura lli zwarnin s wasif n Busalm. Iɣ nna asif n Busalm, nssen ma t-igan. Iga rrays isawaln f tayri, isawaln f ddin, isawaln f inmudda d imzwag, lmuhajirin, da akk dar llant tallɣatin n inmudda. Ig s mayan yan rrays igan aqbur lli mu nttini ayyuz-nnek ɣ tudert-nnek, amẓat aɣaras, icwa ɣikan telhit, tanemmirt. La ilaha illallah. Ayenna isker Rebbi ka illan. Ha yiwi Saɛid. Tbarek Allah. Fk-as rrḍa. Ha yiwi Mbarek ula netta. Allah irbeḥ. Hati tarwa n wayad nqeddem-ten ɣass-ad ad ssnen Rrays Muḥemmed bu tfunast. Is tarwa n saya, ar nekkat tacelḥit. Ukan amarg hati ɣik akka iga, ha ɣwad isker lurg, ar ikkat. Ha ɣwad isker lkamanja, ha lɛud, ɣwad iɣ illa unẓar, ur ḥtaǧǧaɣ ad t-isserɣ, acku ar ak-ttinin lɛud ur igi win tcelḥit, hanna gma iḍuḍan ay t-xdamen. Zud lukan talimut n tnejra, ma s-tessent lgamila. Nekki ra tt-ssneɣ tagella ki ira gis, ira ɣwan ra gis iskru, walli as-ttinin, at daɣen nniɣ tennam ur tsawel tacelḥit lukuṭliṭ. Tifi illi taweṭṭaṭ. Hati ɣinna hati ssnwa. Lɛuwad yan ka iga. Iḍuḍan ad ay t-xdamen. Ukan lmusiqa-ya. Ddrari-ya ar t-xdamen taɛrabt, xedmen tacelḥit. Ha ɣwid ntni ɣilad ad ar kkaten taɛrabt, ɣar iɣ d-iw Rebbi kra ucelḥi iɣrin s tmeɣra, mun ɣissen. Ar ittɛawan ɣ tcelḥit. Iɣ ur ad lli n ccluḥ hati ntni xedmen i taɛrabt. Ad ar kkaten ntni snat lurgat ay llan bla ɣwa, sin ad gan. Ɣwad iḍnin isrus rribab. Ar ikkat taɛrabt. Zayd nsers ccerqi, acku taɛrabt tcelḥit hati yan ka ad gan. Iselli ccluḥ ɣik ad beddlen ccɣel ad nsen. Ad ukan ddun kis tmeɣra sin nnan gguz deg lmaḍar ha negga fat uckad. Nniɣ i ddrari ad wa kunna mẓat ḥtta kunni rritm n nneggafa. Ad tsulul teggwizem. Bqayat nɣin ar d-isker Rebbi ttawil. In ca Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Yak a Saɛid? Awal ay mikk umar n tcelḥit. Raza. Jit, zrit jit wad n laṣel. Iwa bismillah nezzur-k ur illi masul. Igaddan d Rebbi ɛemdan k awal i tittun. Ur nessin ma ɣ-igi wnimik ay awal. Iɣ illa uḍraf ɣ igres yaɣ kra uxmwas. Iɣ ijji uxmwas igres aɣ iqqur uḍrf. Iɣ ijji uxmwas igres aɣ iqqur uḍrf. Ur jjuhmɣ ula bbin tiyita taman. Ur jjuhmɣ ula bbiɣ aylliɣ ufiɣ. Imi n ifri lliɣ ad itlalan ifaɣrn. Ufiɣ-n timilla gis ittalni wawal. War ukan gis trhur laḥ akk ifaɣrn. War ukan gis trhur laḥ akk ifaɣrn. War nta tgmr rgaz acku ur usullin. Waddan ayt imuri gasn irḥm Ṛebbi ṛṛuḥ. Nekki kad gisn yagurn ar ntrfufun. Ḥawal mut mladdi sanṣl imuraɣ. Lḥaj Muḥmmad ur t-icta wakala, Lḥaj Muḥmmad. Ula sas bu Sɛid actu kul amurak. Lḥaj Belɛid lɛilm akk as isawal. Wa yilli krz ad mggrn willi ttakrnin. Wa yilli krz ad mggrn willi ttakrnin. Imma yan usiri ggut ma kullu ttinin. Ur iflɣ imurign s ma f ur isawin. Ur jju rbiḥ tama waxxa tiwanas. Ur jju rbiḥ tasmɣurt waxxa tiwanas. Ur jju rbiḥ ta.